Horlama ve uyku apnesi saptadığımız hastalarda, teşhis ettiğimiz hastalarda genellikle problem burun içindeyse burun içine yönelik cerrahiler uyguluyoruz. Böylelikle burun solunumunu rahatlatmış oluyoruz. Bunun dışında yumuşak damakta bir patoloji varsa ki bu yumuşak damağın çok sarkık olması, gevşek olması gibi problemler ya da bademciklerin aşırı derecede büyük olması, çocuklarda geniz eti olması gibi problemlerse bunlara yönelik cerrahi yapıyoruz. Yumuşak damağa yönelik girişimlerin bazıları ise daha küçük girişimsel işlemler. Mesela pillar implant dediğimiz yumuşak damağa titreşimi azaltacak implantlar yerleştirmek. Bunun dışında radyo dalgasıyla o bölgeyi, gevşek olan bölgeyi germek ya da daha sıkı bir hale getirmek gibi işlemler uygulayabiliyoruz. Bademcikler eğer çok iriyse bunların alınması, çocuklarda geniz etinin alınması horlama probleminin çözülmesine yardımcı oluyor bu tip hastalarda. Problem daha derinde, yani dil kökünde ve çene seviyesindeyse ya da iskelet yapıdaysa o zaman bunların düzeltilmesi yönüne gidilmesi gerekiyor. Burada ise uygulanan daha çok radyo dalgasının dil köküne uygulanması, bu bölgenin büzülüp hava yolunun genişletilmesi şeklinde oluyor tedavi. Cerrahi tedavi istemeyen hastalarda uyku apnesi eğer ileri derecede, orta derecede ve hatta hafif derecedeyse bile alternatif olarak uykuda kullanabilecekleri bir CPAP, basınç maskesi uygulaması da söz konusu. Bunun dışında çok kilolu hastalarda kilo verilmesi, eğer alkol, sigara kullanımı çok fazlaysa bunların azaltılması yolunda gidiliyor.